arfer wedi cael ei wneud fan hyn nawr ym Pencampwriaeth y Grŵp Rhyngfrid Cennin. Mae pethau yn cyffroen i gam y nes nawr i weld pwy fydd y pencampwyr. O, yndi. O, na, chwarae teg, chwod, mae'r grwpiau sydd wedi dod fyny fan hyn wan yn edrych yn wych. Mae'r, maen nhw'n edrych yn rili da, yn dydi, fatha, y tri efo'i gilydd. Yn y marn ni, dwi'n meddwl bod y beirniad wedi gwneud yn dda iawn ac wedi dewis y grwpiau gorau yn fan hyn yn bendant, chwarae teg. Mae'r Charolais wedi ennill on rhyw 2 gwaith allan o'r 8 mlynedd ddiwethaf. A hefyd, Defaid, y Pencampwriaeth Grŵp Cymru, wedi ennill y gystadleuaeth hon 2 waith allan o'r 2 mlynedd diwethaf. Ond yn anffodus ddim yma tro hyn. Na, dim eleni, ond fel da ni wedi dweud o cychwyn, mae'r safon o'r anifeiliaid sydd yma heddiw yma yn gamoladwy i'r bridwyr. Felly, dwi'n meddwl fydd Thomas yn rhy siomedig, achos fel ydych chi dweud gyna, mae wedi cael y sioe arbennig mae wedi cael. Felly, na, chwarae teg o weld be arall sydd yma, fydd o ddim dicach. Dim dicach o gwbl. Ond pan mae'n dod i'r lefel yma, mae un peth bach yn gallu gwneud gwahaniaeth mawr. A falle os nag oedd y ddafod neu'r hwrdd yn bylon biafio ar yr eiliad bwysig yna, mae wedi canu wedyn yn dywi. Yn union. Mae rhaid yn nhw sefyll yn dda, does. I gymryd sylw y beirniad o'r funud foment cyntaf, ynddo. Hollti blews i rhyngddyn nhw, ynddo fe? Yn bendant. A tast yw ei gyd. Ia, yn union. Reit. Mae'r Charolais yn camu mlaen. Mae'r ddafad smotio o'r iseldiroedd yn camu mlaen a hefyd y texel glas. Bridiau poblogaidd iawn yn y sioe yma. Di ofnadwy, wan, dydi? Andrych ar 3 ifanc yn dala'r texel glas. Arbennig. Dyna be mae'r sioe yn bwyty yn dyfe? O, bendant. Sbiwch faint sydd maen nhw'n gallu dal yr anifal na hefyd. Maen nhw wedi cael profiad a wedi cael rhywun yn dysgu nhw'n arbennig o dda, swn i ddeitha chi. Dyna stocmin ar ei gorau fyna. O, bendant. Mae'r 3 yna, mae lot yn ei gyd i ddysgu wrthyn nhw, yn dos e? Yn union. Isio cymdeithasau eraill feddwl amdan hynny hefyd. Bach o help nawr, a mae'n digwydd yn dywe? O, yndi. A mae'n dalad zone. Gradd fan i fel wedi mynd ynddo. So, off fan i, dal yn dyn ag off fan i. O, mae hwnna yn olygfa sy'n codi calon yn dywe. Yn union. A'r stiward yn helpu. Mae nhw'n dda, chwarae teg. Ond mae'r bridiau fel y texel glas a y bridiau mynyddig, maen nhw'n boblogaidd iawn gyda phlant, yn dyn nhw? O, yndi. Maen nhw'n llai yn dydi. Dychwan ar rhai o'r mynydd mawr mae chi, ond mae plant yn siarad gwrwbeth sydd yn denu llygad yn dydi ac yn hawdd i edrych ar ei hôl. Felly mae hein yn eitha hawdd i edrych ar ei ôl yn dydi a mae mor braf gweld nhw fel hyn. Mor braf. Felly, mae da ni 3 bryd trawiadol iawn. Y Charolais, y Dutch a'r texel glas fan hyn yn y cylch sydd wedi credydu ac wrth gwrs mae rhaid i gofio am y cylch sydd heb i credydu. Y beirniad yn bwrw golwg, mae 6 dal yn y ras fyna yn y cylch arall. Geto 6 arbennig o dda hefyd ynddo. Rhagorol, y maes yfed, y bryniau Ceri, y Jacob, y Llanwenog, y Wyneblais Caerlir. Rhagorol o olygfa, yn dwi? O, yndi, bendant. Y gorau ymlith y goreion, Cennin. Yn union. Be arall bell, de. Oes na un yn dal y llygad yn fwy na'r llall? Yn y cylch yma, oes, mae'r Blueface Leicester i fi, mae'r roi fan nhw'n byddwch chi yn sefyll yn wych, yn dangos ei hun yn dda, yn pennau fyny. Dwi'n licio'r grŵp yna yn ofnadwy, mae'n rhaid i ddweud. A Wyneblais Caerlir o eiddo y teulu'r Griffiths. Tŷ hir Sir Gar, am deulu sydd wedi llwyddo droion yn y sioe yma. Ond fe wnawn ni gyhoi nawr o gylch y defer ac fyddwn ni nôl i weld a'r Wyneblais Caerlir fydd yn cario i fan hyn ym Pencampwriaeth y Grŵp o Rhyngfrid. Mae'r dorf yn cofleidio wrth i ni gael sioc sydyn iawn fan hyn o gylch y defer. Y beiriad heb neu restr fer yn y cylch arall a wedi mynd amdani. Mae'n amlwg wedi cael ei blesio gyda'r enillwyr, Cennin. Yn union, ac eto y plant bach yn dweud, yr to ifanc yn mynd amdani ac yn dangos i chi bod nhw'n yn amlwg yn gallu dangos eu hunan efo'r bridwyr hun
Taylor Jones, a t'mo beth, ond nhw wedi dalan llygad ni ond oedden nhw, y tri ifanc yma. Bendant. O, na. Nid rogi yma gofyn hyn am beth wan yn neud. Ac, o, na, fe hwn yn ei meddyliau nhw ac yn gwybod, o, dwi eisiau gwneud hyn eto bod nesaf wan. Wel, os na fydd rein yn stocmyn neilltuol i'r dyfodol, fe fydd neb, achos maen nhw'n barod yn dyn nhw. Yn union, fydd i enwa nhw'n fyny fan'na yn yr gyfreithas yna. Gwych, chwarae teg yn nhw. Briliant. Wel, dyna sioc mwyaf hyfryd y sioe i fi, Cynnig. Ie, bendant, bendant. Ac mae'n golygu gymaint o'ch na plant ifanc dyn nhw fyd ni. Waw. Ni gyd yn gobeithio bod ein plant ni yn mynd i ddod a dilyn yn ôl troed ni ar y ffarm a beth bynnag, ond wel, breuddwydion yn dod yn wir yw hwn, yn dyfe? Ie, yn union. O, dwi'n siŵr meddwl sy'n mae'r rhieni nhw'n teimlo tu allan a fan'na wan. Dwi'n gwybod sy'n swn i'n teimlo sa genod yn fan hyn. Wel, fi bron yn agre nawr, drian ar rhieni bod ai. Ie, yn union. Gwych. Y texel glas am gampwaith iddyn nhw, chwarae teg, arbennig o dda. Nawr te, fe newn ni fynd draw i gael sgwrs sydyn iawn gyda'r enillwyr, achos dwi'n siŵr bod nhw'n wen o glist i glist. Arbennig, a dyma nhw nawr yn derbyn yr holl tylysau, ribanau, wel bechgyn, llon gyfarchiadau enfawr. Diolch. Nawr te, gwedwch wrthai, beth yw eich enwau chi? Harry, Edwin, Iestyn. Siwr i chi'n teimlo ar ôl ennill grŵp o 3 Rhyngfrid Sioe Frenhinol Cymru 2022? Da iawn. Amazed. Amazed, ie? Brilliant. Siwr chi'n ei wneud e? Chi'n ei gweld yr holl bobl a Defaid oedd yn y cylch? Do. Sut ydych chi'n credu to chi sydd wedi ennill? Gweithio'n galed. Ie, gweithio'n galed, swn i ddweud. Beth yw hanes y 3? Mae Haran, Dafod a ond Finw. Ti'n crynu? Ti'n nerfus? Ti wedi cael sioc mwyaf dy fywyd i? Do. A fi'n mynd i ofyn cwestiwn, fi'n credu fi'n gwybod yr ateb i. Be ydych chi eisiau gwneud pan chi'n henach? Dan Defaid, boot excels. A ffermio? Ie. A pam taw rhain i'r gorau? Oherwydd mwy o siapus, swn i ddweud. Chi'n sylweddoli beth chi wedi wneud? Ie. Arbennig chi. Llong gyfarchiadau mowr iawn. A fi'n gobeithio nawr bydd eich rhieni chi yn sbwylo chi'n racs ar ôl yr gampwaith i chi wedi wneud. Ie. Dech chi fod yn browd iawn. Gobeithio. Beth amser i chi feddwl am beth chi moyn nawr, oce? Ie. Yn ôl anreg mowr o'r sioe. Llong gyfarchiadau mowr iawn i chi. Da iawn chi, fechgyn. Tira. Awesome go.